Akcja nadal trwa, KSW 82, ze mną jest Wilson Valera, który dzisiaj w pierwszej rundzie nokautuje Gracjana Szadzińskiego. Quelle surprise en KO avec Gracjan Szadziński, c'était très dur, premièrement, mais après, quelque chose magnifique. Oui, merci beaucoup déjà. C'était dur, je pourrais pas dire que c'est dur. C'est pas pour manquer de respect à mon adversaire, bien sûr, mais j'ai déjà eu des combats beaucoup plus durs que ça. C'était juste un combat normal, on va dire, parce que tous les combats ils sont durs dans tous les cas. Donc on va pas dire que c'est dur parce que sinon on va pas s'en sortir. C'était un combat, on s'attendait à ça. Un adversaire très dur, coriace, qui va rentrer, qui va taper fort. Donc on a essayé de capitaliser sur les jabs et les coups dans l'axe et surtout bouger. C'est pas ma vraie boxe, moi je suis quelqu'un qui frappe, qui est là, qui a du répondant, mais il fallait pas. Les 2-3 fois que je suis resté, il m'a touché, donc je me suis dit en fait non, on va s'en tenir à la tactique, donc ça a bien marché. D'accord. Je vais traduire maintenant. Zapytałam Wilsona o to, jak się czuje ze swoim nokautem na koncie przeciwko bardzo trudnemu przeciwnikowi i mocno bijącemu, którym jest Gracjan Szadziński. I zapytałam, jak czuł się w trakcie walki, bo na początku wydawało się, że szala jest na korzyść Gracka. Wilson odpowiada tutaj, że każda walka jest trudna i on musi się dostosować do swojego przeciwnika. Robił wszystko, żeby móc wyczytać jego grę. Dużo było takiego brudnego boksu, który udało mu się w jakiś sposób zrozumieć i potem oddawać ciosy. Dużo starał się ruszać, starał się pracować prostymi ciosami, no i opłaciła się. Donc maintenant, c'est quoi pour toi en KSW? J'aimerais bien affronter le prochain je m'en fous. On va voir qui ils vont proposer. Et moi j'ai quelqu'un en tête depuis longtemps, depuis l'année dernière, vous savez très bien c'est qui, Kaczynski, mais lui ça sera plus tard, il le sait. Voilà, c'est le sportif, c'est ce que j'ai en tête, c'est l'un de mes buts. Mais bien sûr, après, pour plus tard, bien sûr, moi je vise la ceinture des 70, donc voilà. Peut-être plus tard. Donc, zapytałam teraz Wilsona, jakie ma plany na pobyt w naszej organizacji. Wilson odpiera, że bardzo chciałby ponownie się zmierzyć z panem Kazieczką, no ale teraz już jest za późno, bo jest zestawiony na narodowy, natomiast ma jeszcze kilka pomysłów w głowie. Oczywiście jest gotowy na kolejne starcia, zobaczy, może w przyszłości na Kazieczkę jeszcze przyjdzie czas. Encore une fois, félicitations! Merci beaucoup! D'accord.